Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat ko seh. Zarkhat chung OCBC te okay, yeah. Nan Khrihfabu ah crusade tuah khawhnak, Pathian bia hrawm khawhnak, cawnpiak khawhnak thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat. Cun nan cung zongah kai lawm, pastor te pahnih siseh, Khrihfa upa hna le khuakhan laireltu Khrihfabu member nan dihlak cung zong kai lawm. Cun a lamkip in nan dawtnak, Pathian min ruangah ka cung i nan dawtnak nan langhtermi vialte cung zong kai lawm. Zanchiar in caan pek in thawngṭha bia ngaih dingah na thazaang na chuah i na caan na pek i man pek in thawngṭha bia na ngaihmi cung zongah upatnak an pek. Bawipa nih thluachuah in pe chin seh. Hmailei zongah a ṭhangchomi Khrihfabu, a dammi chungkhar, dawtnak in a khah i thlarau in khahmi nun ah Pathian in in thleng hna sehlaw, amah Pathian nih a kan tinhpiak ning in a Fapa Jesuh Khrih lungput ngei in Khrih nun ngeihmi zultu ṭha si dingah Bawipa nih thluachuah in pe chin cio hna seh. Hmailei kong cu ahohmanh cu chim awk a ṭha lo i kan hngalh lo i kei zong ton ṭhan cu kan in duh ko. Tunai ah nan thawngthanmi tete pawl ka von ngaih ah le nanmah sin i a liam ciami 2017 si ko rua gospel hna kan rak tlawng lio kan Khrihfabu nih cu lio hna dinhmun von zoh ahcun minung an in ṭhial tak hna tikah khin nan tha zong chia ngai lai tiah ka van in tlaih khawh ngai. Kanmah kan Khrihfabu sining bak te khi nanmah zong ai khah ngai ka van ti lai maw, kanmah zong zahnih dengmang kan rak si i 2008, 9, 10, 11, 12 tiang kha cu kan rak ṭhahnem ngai. Nain 2012 hnu kha cu dawng khat hnu dawng kha an kan ṭhial tak, kan ṭhial tak. Denver lei ah sushi ṭuanmi an um na cun Texas lei ah San Antonio lei ah tiah cun anmah le cingla rualchan pawl naihniamnak Indiana lei Tennessee lei tiah kan ṭhial tak i 2016 lio le bang hi cu ka mitthli rak tla deng, ka tha chia ngai ve mah lio kha. A hlei in mino ṭhaṭha pawl Khrihfabu ca i santlai bakmi pawl kha an kan ṭhial tak tikah thachia bak ve. Cawnpiaktu saya pakhat dirhmun, pastor pakhat dirhmun in khan kai nuam lo ngai. Nain Bawipa nih ka thinlung ah rian a ṭuan i Tawi ka chim ahcun a minung ah khan zoh ti loin amah Pathian lei tu ah khan thazaang kai lak i a um chunmi te a ka khitmi rian Khrihfabu zohkhenh le Khrihfabu thlarau le ka hlanpinak ah tiin minung kan rak tam lio nak in a let tampi in kai zuam chin tikah a um chunmi minung tu kha khuaruahhar bak in thlarau lei ah patling nutling puitlin nun an rak i thleng timi kha ka von hmuh. Wow ka ti. Ka chim duhmi cu nanmah zong vawlei hi cu khuatlawnnak ram a si caah kum zeizat ah kan um ṭi cio lai timi cu chim awk a ṭha lo. Okay. Ka van tlaih lawlaw lai maw? Calo cu aw kha van hmaan sual lai lo. Tunai mai chiak mai chiak ṭha cang ka lawm. Khuatlawnnak ram a si ko caah nu le va zong hi zeitluk tiang kan um ṭi lai ti chim ṭha lo. Cheukhat cu 25 tiang an um thi tak ti bantuk pawl maw? Le Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam in a si ko lai. Hika in khuadang na ṭhial zong ah siseh, asilole a dang pawl nih nan sinah an rak in ṭhial hnawh ah siseh, kan umnak khua member kan i peknak Khrihfabu ai dang zongah rian ai khah lo zongah umṭi peng lo zongah chimh ka chimh khawhmi cu khoika na um zongah Pathian nih na caah kan ca i a kan tinhpiakmi a tinhmi cu ai thleng bal lai lo. Member a thongthong sin i ummi hna nai va i tel zongah aw hi nakin tlawm chin i dawng nga hra te lawng nan si cang hnu zongah nangmah nai biatak hlei lo i Pathian lei na kal hlan hlei lo, thlarau in na khal hlei lo si ahcun Pathian tinhmi a tling hlei lai lo. Cucaah pumpak pakhat nun kan dihlak in a biapi dih. Minung tam ahcun kan lung a tho deuh i rian zong ṭuanmi kha chawva zong thazaang ṭhawng deuh ti kha a hmaan ko nain a muru a hram taktak kha khakha rak si deuh lo. A umnak kan umnak khua kan ṭuanmi rian member tam le tlawm ah rak si loin kanmah le Pathian kar i kan i pehtlaihnak Pathian duhning in Khrih hnu kan zulh nun kan nei maw nei lo. timi nih hin kan nun ah hin lai a rel i thluachuah kan comi ai dang tuk. Nihin ah Indiana police ah kai ṭhial cang i 2020 hnu ah cun 2022 ah cheukhat cu thei lo min um sual ah kan Khrihfabu hi 2020 May thla kha a donghnak kan biakinn kan kharnak a si. Member tlawm tuk i dawng hra lawng kan tang. Cu tikah keimah nih kai thawhpi e nanmah cio zong a rauh hlan i ṭhial ding nan si te lai i cucaah kei zong Bawipa nih a ka tinhpiakmi a um ko caah Seikhum sia pastor pa nih ṭhial tak hi cu ka siarem bak lo i cucaah zeitin nan ruah cio ṭhial ṭi u seh law ṭha ko hnga lo maw ti tu khin hawi Khrihfabu kum hram thawk ah Khrihfabu ṭhanchonak meeting tuah lio kan nih bu cu ṭhial ṭinak meeting kan tuah. Anmah cio zong nih a si ko siapa ṭhial veve ding ai ai timi lawng te kan si ko caah kum khat kan ti lai cu summer ah khan voi khat tein hmun khat tein ṭhial ṭi kan ti hna i cutin kan rak ṭhialnak cu a si. Tu cu Indiana Police Reverend Dr. Thonglin Mualhlun te Khrihfabu ah member ka pek i atu kan member kan Khrihfabu ka ti lai cu 3500 hrawng an si. Zarhpi chun voikha i pumi cu a hmu balmi zong an um ko lai, rai pum balmi zong an um ko lai i a tam lawlaw si civui tuah bantuk pi khi si. Minung a thong thong bak i voikhat pum kha si. Nain ka zoh i member tam Khrihfabu ngan ah aa tel zongah a dam lomi chung kha an tam ṭhiamṭhiam. Cucaah Pathian he tlongleng ti in na nun hlei lo ahcun khoika na um zongah nangmah kha si ko lai. Harnak, buainak, retheinak, chungkhar nuam lonak, hi vawlei cung i nun hnawhchanmi sullam na ngat lai i nunnak timi living khai thawthnamnak khi tlau lai. Na nunnak ah a um lai lo. Cucaah khi nan tam pek ah nan tlawm pek ah ka lan chin ko u law Bawipa na cungah ai lawm si ahcun chungkhar vanram thluachuahnak na co te lai i nangmah thawng in Pathian thluachuah a luang bakin a luang lai i a liam in a liam i a vel nih khuaruahhar na nunnak ah a sunparnak a lang te lai. Mah ruangah na thazaang laknak hi minung ah va zoh hlah zeitik hmanh ah an tam le an tlawm va zoh hlah lahkhah tam le tlawm ti bantuk lei ah khin hi phei lei vawlei lei ah khan na thazaang laknak nai zuam hnawhmi kha si loin cunglei Pathian tu ah khin amah zoh in amah kha thazaang lak law cuticun na kal hlan a si ahcun zeiti caan paoh ah khuazeika hmanh ah zei bantuk khua nai ṭhial i zei rian na ṭuan pek ah hin a zungzal i a ṭhawng pekmi na si lai i cun Bawipa duhnak na nun ah a tling te lai ti chim ka von duh. Pathian nih caan ṭha kan pek sehlaw hmailei zongah ton ṭhan ding zong i kai ruahchan i duh zong kan duh cawnpiak zong tampi cawnpiak ding hrawm ding zong tampi ka nei a hleice nannih cu lungthin innka Pathian bia ngaihnak lei ah innka a ongmi nan si timi kan in tlaih khawh ngai. Pathian bia hi a cohlanmi nan si i lungtak tein nan ngai ti zong aa theih. A duhmi hna sin i pek hi cu a nuam tuk. Cun a fawi zong a fawi fawn. Cheukhat thawngṭha bia an ngaih ning cu khi mi zei rel lo phun le ka ngaih huam lo ti bantuk pi khan an lungthin ai khar tikah cu bantuk hmunhma i thawngṭha chimh hi cu a rocar tuk i chim zong khi lungthawh um lo. Nanmah tu cu mah bantuk nan si lo caah Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan sehlaw nan Khrihfa upa pawl zong nan member pawl zong nih nan hna tla si ahcun kan i tong ṭhan te ko lai maw? Caan caan ah kan ti tawn le Bawipa nih zaangfah cu hmai kum ah kan i tong te lai tiah member cheukhat nih a duh ngaimi pawl nih kan ti le ka leh ṭhanmi cu Bawipa nih cun a hna tla cia ko. Nan upa pawl nih hin vote in meeting ah an hna tla le tla lo lawng kha si ka hei ti le kam hnih in si ko maw phun hnih in Pathian zong hna tla bantukin nan upa pawl zong nih aw si anih sawm ṭhan u si ti cu bantuk biachahnak um lo ahcun keimah nawl tein ka ra lai ti a si le a ṭha lo ngai lai i cucaah Pathian nih a hna tla cia timi cu ka chimh ngam a ruang cu cawng hna u tiah kan duhsak piak caah kan kenmi a biathli a bia pawl zapi sinah pek i cawnpiak dingah Bawipa nih a kan thim a ka khinh evangelist rian a rianṭuantu ding i Khrihfabu sersiamtu dingah a ka kawh auh bantuk in Pathian nih cun cawnpiak seh tiah a duh nain nan Khrihfabu nih nan duh le duh lo lawng kha si. Sisehlaw thla kan i cam veve hna lai i Pathian nih caan ṭha kan pek sehlaw nan upa pawl thinlung ah rian ṭuan sehlaw member nan dihlak zong nih cohlan seh law kan i tong ṭhan te hna lai tiah ka van chim duhmi a si. Siahcun tuchun ah nan sin i thazaang pek ka duhmi a tlangtar bantuk ka van chim ahcun zeihmanh a bau lomi fimnak in khahmi minung cu bantuk nunzia kan ngeih khawh nakhnga zeitindah kan kal hlan lai timi a biathli kan hrawm hna lai. Zeihmanh bau lomi fimnak ti tu in a tlangtar ka van pek. Jeim a ngan pakhat relnak pakhat in relnak pariat tiang ka rak rel lai i mah chung ihsin kan cawngṭi hna lai. Bawipa nih zeitindah nun hna seh ti a kan duhpiakmi le cun zei bantuk lam in dah thluachuah, ṭhawnnak, fimnak a kan pek timi zong kan cawngṭi lai. Maw Jeim a ngan pakhat, relnak pakhat in relnak pariat tiang si lai. Jeim a ngan pakhat. Relnak pakhat in relnak pariat tiang khi kai nan nazi pi khi hman rua lo ka thei. Mah ca sala zan fatin tein ka vai lo lengmang na. Tu lawng ka van thei. Hlei sari lawng sari khi khi 25 si cang. Minute 10 deng mang ai thlau. Okay, Jeim ngan pakhat relnak pakhat in relnak pariat chung ihsin zeihmanh bau lomi fimnak ti he pehtlaihmi fimnak kong tu kan ruah ṭi lai maw? Hebrew di in Jeim a ra te lai catlap number 324 si lai a kawlmi hna caah ka rak rel chung lai a kawlmi nih rak kawl te ko lo von ka dawi te ko. Relnak pakhatnak Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi kha kan biakchawnh hna a ti. Cu nih a langmi cu vawleicung khuazakip i zumhtu ca i a chimmi si ti ai fiang. Pathian nih Jeim hmang in kan dihlak amah a zummi a fale caah a kan cawnpiakmi Pathian duhnak a langhtermi a si. Relnak pahnihnak ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun i a tlung tikah van ṭhat ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah in kho loin um sual loin a dongh tiangin in ko u. Sihmanhsehlaw fimnak baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam hna seh, thlacam seh law Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun aho paoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lung awṭawm lo tein nan zumh nan zumh hrimhrim lai. Lung awṭawm in a ummi cu thlichia nih a chuimi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Bawipa nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lung awṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Si maw ka rel ning? A kal ciahmah. Aw cawi te hmaan ma? Cafang te khi mak ngai te a kal ciahmah kho bal lai lo. A kal kho lai lo ti sullam si ko lo maw? Thuk deuh te na van leh i mi chung ihsin paruk khi point paruk ka ti lai cu ka van char lai i ka van langhter lai i Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Pakhatnak relnak pahnihnak kan zoh tikah zeidah na hmuh lai ti ahcun ka u le ka nau hna nan cungah neksaknak a phunphun a tlung tikah vanṭhat ah i rel u a ti. Neksaknak a phunphun a ti. Hneksaknak Pathian sinin a rami a si. Pathian nih a kan hneksak. Hau cia paoh theihmi si maw? Tukforhnak tu cu Satan sinin a ra. Zumh awk tlak na si le si lo kha an hneksak. Test a tuah. Kawlhawl in camipuai kan ti lai cu. Exam ti kho zong a ngah. A kan hneksakmi thlarau lei camipuai, thlarau lei test na on na si ahcun Bawipa nih promotion an tuah lai i na level kha an kaiter lai. Thlarau lei zong, vawlei lei zong, cun taksa lei siseh, chawva lei siseh, a phunphun in an in chap chinchin te lai. Cucaah ṭhanchonak taktak hi Pathian nih a kan pek lo ahcun thlarau lei ah hin kan ṭhancho kho lai lo. Minung sinak i i zuam khawhmi thil tampi a um nain cu bantuk minung sinak i Pathian tel loin i zuam i hmuhmi kong ka chim duhmi si lo. Amah cunglei in a rami kong ka chim duhmi si. Cucaah Bawipa nih a kan hneksak timi a lang nain detail deuh kha tlawmpal ah ka von langhter ṭhan lai. Pahnihnak ka von lonh ahcun relnak pali ah zeihmanh zaangfahnak te ka von zulhter tuah lai maw? Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga kai lawm. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga ti. Pathian bia kan zoh tikah amah Pathian nih zeihmanh bau lo tein a tlingmi minung sining ah an duhpiak timi a fiang tuk. Minung hi kan chim tawn ko i kei cu ka chambau tuk ee kan ti. A hmaan, aho cio paoh atu ah keimah zong ka si. Pathian bia in ka nun ka tah ahcun Pathian duhning in ka tling ve rih lo. Ka chambaunak a um ve rih. Sihmanhsehlaw hika zawn ah zeidah ka langhter tu ti ahcun cu bantuk in mi chambau ka si a kei cu ka hngalh lo e fale cawnpiak zia ka thiam lo ṭhithruai zia zong ka thiam lo biachimh zia zong ka thiam lo ti bantuk in kan chambaunak kha kan i chimh lengmang i cun cu bantuk in kan chambaunak zawn kha kan hngalh lomi kha hngalh dingin i zuam lo kan thiam lomi kha thiam dingin zuam duh lo cu bantuk minung si dingah Bawipa nih an kan duh piak lo. Na chambaunak na hngalh lomi kha hngalh seh ti an duh, na thiam lomi kha thiam seh ti Pathian nih an duh piak i a zeilei paoh te ah chambaunak a nei lomi minung si dingah an duh piak timi fiang te a langhter ka. Cucaah ka hngalh lo timi bia hi chimh lengmang ti hlah. Hiti ruahnak kan cheuh lai. Aho cio paoh hi thiam cia in a hrinmi kan um lo. Zei kong zei zei bantuk kong maw? Caan hman ning, chawva man ning, hawikom ning, cun a a a chungkhar ṭhithruai ning, fale cawnpiak ning, Khrihfabu a hruaitu na von si ahcun Khrihfabu cungah zeitin ah ṭhithruai ning ti bantuk pawl hi a thiam ciami kan um lo chuah ka sin. Nupi kan nei, pasal kan va, va nan nei, cun fa kan ngei. Fa kan ngei tikah fale cawnpiak zia kan thiam lo, a hmaan. Nain cu kan thiam lomi kan hngalh lomi kha hngalh dingin thiam dingin kan cawng a herh. Cucu Efesa chung i chimmi bia a si. Efesa a ngan panga ah chim. Bawipa lawmhtertu thil zeidah a si timi kawl cio tiah Laiholh ah cun a kan lehpiak. Nain version dang ah cun Bawipa a lawmhtertu nunzia kha zei bantuk si timi na hngalh khawh nakhnga cawng u ti kha si. Learn it. Cawng u. Tin yu ja law cawng u a ti. Paul zong nih ti ka nun cawng u a ti. Paul nih timi cu keimah zong Bawi Jesuh Khrist sin in ka cawngmi si ti. Mah caah cawng lo in automatic in khan na rak thiam lai lo. Laimi kan chambaunak le kan excuse a cawngpi ah check kan ti lai cu kan i pekmi cu ka thiam lo ti lawng kha si i thiam kan i tim lo. Na hngalh lomi kha hngalh ding ah nai zuam duh lo. Na theih lomi kha theih ding in na cawng duh lo. A poi ngai cucu pakhatnak cawng kan duh lo. Cun pahnihnak khan ah kan a zual deuh. A theih hngalhmi nih an kan chimh tikah kan cohlan hoi lo. Biafang dang in kan i thleng fawn lo. A ngei cu kan ngai ko. Khai na mindset na thleng hlan lo chung na ṭhancho lai lo. Cucaah a thiam lomi mi chambau taktak a si ti bantukin niam tuk in nangmah le nangmah i zoh hlah. Cun ka hngalh dih cang ti bantuk zong i i ruah hlah. Ahohmanh tling lakin kan hngal dih rih lo. Hiti kan chimh lai. Na hngalh ciami le na hngalh rih lomi cuai thlai ahcun na hngalh rih lomi a tam deuh ko. Ka si ve ko. Hi Bible chung i Bawipa nih theih hngalh hna seh ti a kan duhpiakmi hi kan theih ciami he von cuai thlai ahcun ka theih rih lomi tampi. Kei zong atu ah Pathian bia ka pemh ciami tampi a um ka hngalh ciami. Nani hi nakin cawn chap ka duh lo ahcun zeihmanh ka thei chap ti lai lo. Ka hngalh ciami chung tu khan in thawng na he ka hoi chim ve leng lai a bia thli ka chap ti lai lo ka ti tu na. Cucaah Ka hngal lo, ka thiam lo timi mah le mah hniam tuk in i zohmi na lungput kha i thleng i remh. Thiam dingin i zuam. Hngalh dingin i zuam. Cawng u, a lamkip in cawng khawh a si. Tlawmpal ah ka van langhter te lai. Cucaah Bawipa nih a fale hi mi chambau peng i thih dingah a kan duh lo. A chambau mi a hmaan ko kan chuahka kan chambau cio ca kan thiam lo holh kan thiam lo nain kum khat kum hnih kum thum kum li kum nga siang kan kai tang cheu tang khat tang kan kai kan cawng kan cawng i carel te kan rak thiam catial kan rak thiam biachim zia kan rak thiam si cu kei zong atu Lai holh hi American ka phan hlan ah ka thiam bak lo atu ka holh mi Hakha holh hi ka holh bal bak lo 2007 tiang in ka holh mi Hakha holh i ka chuah ka in 2007 tiang ka holh bal lo US ka phan hnu lawng ah atu ka holh mi Lai holh hi ka cawng biatak te ka van cawn mi cu Pathian dawtnak ka theih hnu deuh ah khin a si A hlan nan sinin ka rak rat lio nakin atu hi tampi kai ning deuh lai ti keimah le keimah zong ka van i hmuh ve ko. A hlan i ka rak chimmi thawngṭha pawl online ah ummi pawl ka ngai ṭhan ka ningzak tuk delete vial ka duh. Ka lai aw ka aw cawi zong a zual ka biafang hmang zong a zual tuk atu nakin cun. Nan atu cu ka aw cawi hi nanmah tluk cu a si lo nain biafang hmangmi tete pawl a van fian deuh ngai. Hihi automatic in ruahlopi in zan ihnak in van tho i e ka lai holh te a ṭha deuh ti si lo. Mi nih zeitindah an chim cio? Saya le dang pawl te zeitindah Bible chungah te Lai Bible ka ti duhnak maw? Cuti cu keimah tein ka palhnak an kan chim tikah sayapa cuka zawn ah cun hiti deuh in chim a si. Aw e law ka ti kai lak ka remh colh i cun ka hmangmi biafang ka hmang ti lo an kan remh piak ning te tu khan ka va hmang. Nang zong ka palmi um ahcun ka remh piak ko. Welcome ka si, welcome na si. Open cia ka si i timh cia in rem dingah ka hngak ko. Ka kalnak te te dawtnak le sia siahernak te a kan remh piakmi paohpaoh cu ka cohlan dih. Mah caah automatic in ka Lai holh hi a rak ṭha deuh kha a cangmi si loin holh lengmang cawn lengmang rem lengmang in ka rak kal hlan i kai zuam rih ko lai. Hi nakin thiam deuh le hi nakin ṭha chin zong in atu ka sining nak zong in Laica tiang na in ṭha tein caṭial maw atu hi ka ṭial ah hin cun ai dawh rih lo ngai kutṭial ka ti duhnak salam biafang hmang mi te pawm nain puitling caṭial bantuk in ka duh ve. Cu bantuk si ding in ta hoi te ko seh thlarau bia hna Pathian a ka kenpi biathli hna Lai ca tein cauk hna chuah khawh ding tiang zong in ka duh ko nain atu tiang ah cun ka thiamnak nih a phan rih lo tampi ka cawn chap a hau dih. Cucaah aw tu nu kum nga ah maw tu nu kum hra ah maw cu bantuk si ding zongah kaa zuam lai. Cucaah ho cio paoh kan cawng lo ahcun kan i zuam lo ahcun kan i chap ti lai lo. Kanmah sining kel peng in si lai. Cucu Bawipa nih a duhmi a si lo. A zeihmanh chambaunak um loin a ti. A tlingmi nan si nakhnga a ti. Mah caah hngalh u. Bawipa nih mi chambau peng dingah an duh piak lo timi theih cang tuchan. Ka hngalh lo ti lengmang in cawn i tim loin um ti hlah u. Bia le lam phan ah Mirang holh kan thiam lo. Aho cio paoh kan rak phan ka ah a hmaan kan holh si lo kan chuahpi si lo a har bak nain hiti te ruahnak kan cheu tuah lai. Nikhat ah Mirang biafang pum khat ka le one word mu pum khat G O O D good ta chuan hang maw C O M E come ti bantuk in pum khat te te nikhat ah pum khat cinken von i zuam tuah. Kum khat ah cun 365 naa chap lai. Kum thum hrawng cutin na kal peng ahcun American pi na zur khawh cang lai. Na atu cu ka thiam lo na ti thiam nai tim lo i cawn nai tim ti lo ka van ti duh na. Mirang holh na thiam lo thiam lo cia in kan ra nain von i zuam deuh law cawng kho si ko e. Anmah tluk in cun kan thiam lai lo nain Kawl holh in thamin sa yi tauh timi kan fale he i hawikomnak tiang cu na von thiam ko lai dakaw. Nain a thiam hrimhrim nai timh ti lo tikah a zeitin kum sa na um i kum 20 na um i kum 50 na um zongah mah sining kel peng in na um ko lai caah cu bantuk si ding ah Bawipa nih duh lo timi te langter ka von duh. Cucaah ka hngalh lo, ka thiam lo, mi chambau ka si tiah nangmah le nangmah niam tuk in i ruah ti hlah. Khakha zei lungput dah si tiah cun mithader pawl i an lungthin an lungput a si i biafang dang in thathutmi hna i an lungput a si. Cawnnak hi caan pek hau, tha chuah hau. Salo maw? Caan pek lo in phundang a chim ahcun thadam tein zeihmanh na cawng kho lai lo. Atu ah a taktak ka von puai tuah lai. A fawi cemmi Pathian bia na cawng. Mit au bu hriau bu tein thawngṭha ngaih na duh ahcun na mit a ku pah men lai. Zahan zan na i tlai ruangah silo le rian na ṭuan na tha bat ruangah na taksa nih cun thadam tein von i ngut in na duh ko lai nain hriau bu tein ngaih na duh Pathian bia cawn na duh ahcun tlawmpal cu nai nek deuh hau cu. Mitha thu lungput nei hlah. Na ṭhancho kho bal lai lo. Mah caah na pawng ṭhumi kha von ṭhangh ta lo von chim. Mi chambau ka si ti bia hmang tuk ti hlah van ti ta. Voikhat tein von chap ta na hngalh lomi kha hngalh dingin cawng ve cang ti. Na hngalh lomi kha hngalh dingin cawk. Bawipa kan Pathian zong nih a kan cawnpiak. Cucaah fimnak kan bau. Atu kei zong kan si, nang zong na si. Fale cawnpiak zia fimnak, caan hman zia fimnak, tangka tawngtham nin thiam ni fimnak, aw Khrihfabu hruaitu nan si le ṭhithruai ning, ṭhithruai zia thiammi fimnak, fimnak phunphun um. Cu bantuk fimnak nan bau ti naa theih ahcun Pathian sinah thlacam u law hal u tiah a kan cawnpiak. Thlacam u law hal u ti. Nan lakah fimnak a baumi an um ahcun Pathian sinah thlacam selaw Pathian nih an pek ko lai a ti. Zeitin ah kan pek ti si ahcun von ka zulhpiak ṭhan. Pathian nih cun aho paoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Wow, zeitin ah kan pek? Ahodah a pek? Ha? Kan dihlak in aho paoh a ti. A halmi paoh, a duhmi paoh, thla a cammi paoh, aho paoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna a ti caah kan thazaang der Bawipa thazaang thar ka pek a kan pe lai maw pe lai lo? Bawipa ka kum a no rih ka dam lo damnak ka pek siang ngai in a pek ṭhiamṭhiam. Chawva kan herh Bawipa chawva lei zong thluachuah ka pek ti ahcun siang ngai in a pektu Pathian a si. Bawipa ka innchungkhar ah nangmah duhning te chungkhar vanram ser zia ka thiam lo ka fale cawnpiak zia ka thiam lo vale le nu le va karah dawt zia ka thiam lo na ti ahcun Bawipa dawt zia thiamnak fimnak fale cawnpiak zia thiammi fimnak ka pek ko ti na hal taktak ahcun Bawipa nih an pek ko lai. Siang ngai an pek lai ti. Cucaah tuchun ni sin thok in i cinken u law hmailei ah Pathian sinah hal. Na chambaunak, na tlinlonak nangmah te nai thei ah tha chia hlah. A tling ciami ho ma kan rak chuak lo ti kha thazaang pek kan duh i cu na tlinh lonak, na hngalh lonak, na thiam lonak kha Pathian sinah hal ding ah tuchun ah thazaang kan in pek hna. Sile zeidah kan hal lai? Fimnak ti tikah a phunphun a um. Pakhatnak, Pathian hngalh chinchinmi fimnak na hal hau. Atu i Pathian kong na hngalhmi hi a tlawm tuk rih. Na theih bak lo kan ti lo maw? Na theihmi hi a tlawm rih. Hitin kan chimh lai. Pathian hi zei ruangah dah zumh awk tluk in kan zum kho lo i bochan awk tluk in kan i bochan kho lo. A phi ka vun chuahter lai. Hitin si. Na hngalh bal lomi minung hi na hmuh bal lomi, nan i theih bal lomi minung kha na zum kho lai lo. Na hngalh lomi minung hi na zum kho lo. Na theih bal lomi minung he zong hawikomh na tuah kho fawn lai lo. Cucaah minung le minung kar zong kan i zumh khawh nakhnga pakhat le pakhat kan i hawikomh khawh nakhnga ani hau dah a si tiah pakhat le pakhat i theih hngalh a hau. I theih hngalh a hau. Atu ah Kawl Lai pakhat khat maw na theih bal bak lomi thawngṭha chim crusade tuah tuah dingah na sawm siang nai sai lai lo. Ani cu ho dah si? Pastor maw si? Evangelist maw si? A min zong kan thei bal ṭung lo. Khuaika khua dah si? A konglam thei bal bak lomi cu a zeitin hmanh Khrihfabu pi ah cawnpiaktu dingah nan auh ngam lai lo. Cucaah minung le minung zong kan i zumh khawh ve nak hnga le pakhat le pakhat i zum i pakhat le pakhat i hawikomnak dingah cun a konglam kan theih hau. Cu ve bantuk in kan Pathian zong zei ruangah dah kan i bochan lo ti ahcun hngalh awk tluk in a konglam amah Pathian sining ka ti duhnak si. Pathian sining kan hngalh lo caah theih awk tluk in kan theih lo ruangah zumh awk tluk in le bochan awk tluk in kan i bochan kho lo. Cu ve bantuk in Pathian kong na theihmi a tlawm ruangah Pathian he zong naihniami hawikomnak zong na nei lonak a si. Na zum na hngalh lomi minung cu na zum kho lai lo. Na zum lomi minung cu naihniami hawikom na tuah kho fawn lai lo. Cucaah Pathian hngalhnak fimnak kan hal hau. Bawipa, na biathli na biathuk nangmah kong ka hngalh chin ah fimnak ka pe ko tiin hal khawh a si. Cun Korin kuan hnihnak ngan pahra relnak panga a chimmi cu Pathian hngalh khawh lo ding in a kan dawntu vanpang a ti. Pathian hngalh khawh lo ding in a kan dawntu vanpang hna kha dakaw kan thleh boh dih cu tiah Paul nih hin cucai kan hmangmi hriamnam cu minung nih sermi hriamnam si lo ti cunglei rami thlarau ṭhawnnak thawng a si. Pathian hngalh khawh lo dingmi a kan dawntu, a kan khamtu, a kan phihtu vanpang pang pawl kha kan thleh boh dih a ti i cu vanpang cu phorhlawtnak a si. Cuka zawn ah Pathian hngalh khawh lo ding in kan i phorhlawtnak vanpang a ti. Biafang ka van chuahpi duhmi cu Pathian a konglam, a sining, a bia hngalh khawhnak fimnak Bawipa sinah kan hal a hau. Von zoh law hi bantuk te si phone. Phone hi atu ah na hngalhmi cu phone chawnh, cakuat, hmanthlak, video, nazi zoh, calendar, Facebook, Viber, YouTube, Gmail khakha kan hngalhmi si. Mah leng i cun a dang pawl na hngalh lo caah na hmang lem lo. Nain phone company nih an ser tikah atu in na hngalh ciami tiang lawng kha si lo. Na kut chung i ummi na tlaih i na nei nain na caah an ṭhahnempimi cu na hngalhmi leng na hngalhmi te lawng kha si. A chungah feature tam tak a tel rih. A mak tukmi pawl a tam tuk rih. YouTube hna zoh hmanh u. Kei zong ka kawl lengmang ko zeitin a thar hman khawh ning mino pawl cu le an thiam ngai cu. Cun tahchunhnak ah a phunphun in kan fale caah zeitindah atu ah kan inn i internet, wifi, website, social media ka fa caah keimah nih hika hmun ka control khawh. Nikhat ah ka fa hi nazi pahnih lawng a phone tawng seh, social pahnih lawng tawng seh tiah hika hmun ka control. Ka khualtlawnnak in a ngah tuk ka ti duhnak maw? Nazi tlin cang ahcun a ngah ti lo ka fa nih zo kho ti lo. Weekend hna ti ahcun tahchun ah mileng hna nei a hawile pawl an rak riak ahcun ka pa tuzan cu cuning a zan si thaizing siang um lo tuzan cu zarte zan si thaizing siang um lo ca zaangfak tein nazi pakhat ka chap piak pahra cheu ah i ding na ka timi 11 cheu tal cu ka pe ko tuzan cu tiah cun okay ka ti le internet ka on piak ka hen tam tuk a um ka ti duhnak maw le ka point cu nangmah na kut chungah a um nain na hngalhmi tiang lawng kha an ṭhahnempi. Na cawng deuhdeuh ah cu tampi na hngalh lai i na hngalh deuhdeuh ah cu tam tak an i chap lai. A hlan ah hin phone ka nei nain hman zia ka rak thiam ve lo tikah cauk bak pi kha ka hmang i Pathian bia ka pemmi paohpaoh kha cauk chungah ka ṭial peng i Walmart i ka cawngmi ka cauk cu zung hnih tiah a chah. A chah bikmi a ngan bikmi cauk ka cawk i ka ṭial. Khua ka tlawnnak paoh ah khan kai phorh peng. A rit fawn. A hnu ah mi nih a kan chimhmi siapa ca na ṭial huam ngai kaw. A ruang cu kei hi nan sinah ka cawnpiakmi vialte zong cawn ni ni zan ah zeidah ka cawnpiak timi ka ṭial dih. Cawn ni thum zan ah zeidah ka cawnpiak ka ṭial dih. Cucaah nan sin i a donghnak bi 2017 ka rat lio zei kong na kan cawnpiak timi kha ka hngalhnak ruang ka zoh ṭhan caah a si. Nang tu cu pakhat hmanh na cinken ti lo le kan i mawhchiat bak lo, na mawh lo. Mah ruang ka chim duhmi cu ka ṭial dih ka ti duhnak te. Pathian bia ka pemh, Bible ka rel, cu tikah Bawipa nih a biathli a ka on piak tikah ka lak colh le ka ṭial colh. Cun a ni le a caan zong a tang tiah tahchunhnak maw March ni hnih zing pahra ah tiah cun a fate ka van ṭial i Oklahoma ka um lio ah ka pemhmi te tiah cun cutin cun ka ṭial tikah khin ka ṭialmi a tam ai chah thluahmah i cauk si ahcun cauk kha uk khat in uk hnih uk hnih uk thum kha kha ken lengmang ahcun a rit ngai cu. Cucaah tiah hin mino pakhat nih ruahnak cheu le Apple hmang law siapa note timi ṭialnak te a um a ṭha tuk cauk le na phor lengmang hau ti lo ti a von ka chim i cutin cun okay ka ti le ka von hman tham thok ve i atu cu cauk hau ti lo hi te ni tlamtling cang. Hika ah ka sermon vialte khi iCloud timi ah maw Apple account ah vun um i khoika kal zongah ka iPhone cun ka laptop cun ka iPad a dihlak te ai tlai dih i cuticun hika pakhat te um ah hin khoika paoh ka kal zongah khin a tlamtling ngai cang ka van ti lai cu catial ning he pehtlai maw keimah ca i diary kai tial mi he pehtlai a um dih ka van ti duh na a van ka ṭhahnempi ngai cu. Cu bantuk thil dang tampi zong a um ve. Cucaah ca na khokral kan nek mi si lo. Laimi ca phone thar an i cawk i a thawng thawng bakin an hmangmi cu a pam taktak si. A hleice upa pawl le ca bang ahcun nannih pawl cu iPhone 15 le 16 le ti lengmang hlah. iPhone 6 hrawng hmang lo a za tuk. Camera zong a tel. Na duhmi vialte a tling ko da kaw. Zahnih man hrawng kha nai za ko lai. Atu cu selo. Hoi nih hin a thar tlaih ti rong hei tlaih ve. Hmanthlak le phone chon le Facebook le YouTube hrawnghrang zoh dah ti lo ahcun zei nga ngai na an ṭhahnem pi lo a paam tuk cu. Cunak hmanh in misifa hna caah le Pathian rian tu ah khin a dang zariah tu kha Bawipa ram ca hman u seh law aw seh lo le na innchungkhar chungkhar nuamhnak caah vacation hna caah hmang deuh seh law a ṭha deuh lai cu. So kan tlaimi iPhone bantuk in a ṭha tukmi pi kan kut ah a um nain a konglam kan hngalh thluh lo caah kan hngalhmi zat te lo ah kan ṭhahnempi bantuk in kan Pathian zong cungnung bik sertu zeizong vialte tuah khotu a si nain a konglam a sining na hngalhmi zat te lawng kha na nunnak caah khan ṭhahnemnak a chuak. Cucaah Pathian kong Pathian sining hi kan hngalhmi hi a tlawm tuk rih. Khoika tahfung na va lak cu ka hngalh lo nain Germany i thlarau lei pa pakhat nih cun a chim i vawlei cungah an bochan ngaimi a si. Anih nih a timi ca ka rak rel balmi te a si. Vawlei cung i Pathian biathli a pemhmi vialte kan kenmi Pathian biathli hi fonh dih seh law a ti. Pathian nih thei seh ti a kan duhsak piakmi a thil sermi kong vialte siseh, cun amah Pathian kong siseh, hi vialte kan fonh dih man ah 60% hrawng lawng si rih lai ti. Pathian nih hngalh seh ti a kan duhpiakmi a thil sermi vialte a sining vialte zakhat hoi siseh law minung nih kan pemhmi vialte kan theimi vialte fonh dih man ah 60 hrawng lawng a si rih lai ti. Sil in hal tuah ning Pathian bia na hngal bak lo ti cu kan ti siang ve lo. Na hngal ciami hi zeiman lo zat cu a va um ve ko lai nain Pathian nih hin a Pathian sining le Pathian thil sernak kong le Pathian thlarau rian ṭuannak kong vialte hi zakhat hoi siseh law number zeizat dah na hngalh ve hnga nangmah nih? Chim awk cu va har ngai lai, va har ngai lai nain von ruah sawsawh ka ti bia si. Nangmah tein hmak i pek tuah. Zakhat i a tlinmi hngalhnak siseh law zakhat chungah zeitluk dah na hngalh cang? Pathian kong, thlarau rian ṭuan ning kong, thlarau rian ṭuannak kong le bang cu Laimi kan hngalhmi a tlawm tuk. Thiang Thlarau ti cu kan theih ko, kan zum ko, revival kan pek ti ko kan hngalh ko nain Thiang Thlarau nih zei rian dah a ṭuan timi kan hngalh lo caah thlarau hmunhma kan pe kho lo. Cucaah na hngalh rih lomi, ka hngalh rih lomi hi a tam deuh dakaw. Na lungthin innka awng. A hngalh cang bantuk ah na hngalh bak lo kan ti lo, na hngalhmi a tlawm tuk rih. Kan pawng ṭhumi cio von ṭhangh lengmang u selaw von ka chimpiak ta a ngupa ca khan von chim kan ti nak kha si. Na hngalhmi a tlawm tuk ri von ti ta. Na hngalh rih lomi kha a tam deuh si lo maw? Kan dihlak kan si ko. Cucaah kan i cawng hau maw? Kan za rih lo. Mah ruangah fimnak a baumi cu Bawipa sinah hal a ti i Bawipa sinah na hal dingmi fimnak pawl cu Pathian sining, Pathian kong, thlarau rianṭuannak na hngalh khawhnak hnga fim na hal. Bawipa, nangmah hngalh chinnak fimnak ka pek. Hal u. Pahnihnak, dawt zia thiam chinnak nih fimnak hal u. Dawt le dawt zia thiam ai khah lo. Ai dang tuk. Vawlei cungah zungzal in a ṭha deuh timi cu a um peng ko. Minung sermi thil hmanh ah a ṭha deuh timi a um. Ka van in hal tuah lai. Hoi zo law. Phone kong tu nai ta cu ka van char bantuk in Malaysia nan rak um lio i nan hmangmi phone te pawl nan thei rih lai. Kei ka phan ka ka hmangmi cu hitia te si a hmeh bakin hmehmi tit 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 timi kha bantuk phone te khi kan rak hmang ko. iPhone maw na duh deuh? Atu zong ah an zuar ko Walmart ah. 30 man phone, 50 man phone te pawl a um a um lo. Ti tein kan ti lai khi ai ong khomi a um. Zeidah na duh deuh ti in hal sehlaw a phi cu ai fiang cia ko. Ahohmanh nih kha bantukin ai ai khauh khawhmi kan ti lai cu maw, a bil khawhmi, on khawhmi tu chan ah kan duh ti lo ahohmanh. Touch screen phone kan duh cio. So a ṭha deuhmi cu kan duh cio ko bantuk in thlarau lei zong ah kal hlan ning zong a zei lei paoh te a ṭha deuh timi hi a um zungzal. Cucaah kan dawt timi dawtnak zong ah hin dawtnak langhter le dawt zia thiam ahcun dawt ning cang zong ah hin a ṭha deuh timi a um. Laimi hi ka chim zungzalmi cu a hleice pa pawl hi an zual. Nan dawt lo kan ti lo. Nan dawtnak hi langhter zia na thiam lo, dawt zia na thiam lo. Cucu Titus a ngan pathum chung i chimmi bia a si. Nupi le ca zong ka chim. Nutung hna ti nan vale le nan fale dawt zia an thiam nakhnga Titus ka fapa na cawnpiak lai ti. Dawt ciuciu ah hin kan dawtnak kan langhter ningcang ai khat lo. Ningcang ka van ti tikah kan langhter ning kha ai dang. Dawt zia thiam le thiam lo ai dang. Cheukhat cu an romantic tuk. Dawt zia an thiam. An nupi le cung i pa ka si caah maw ka von ngiat pa lengmang i patung ciuciu zongah an nupi le an chawnh ning cang, an dawtnak langhter ning cang aa dang tuk, aa dang tuk. Kei cu hika i a ṭhang deuhmi ka si, keimah le chan cu ka van ti lai maw, kan kan ka tlangval lio ah hika i ai tongmi kan si tikah atu tiang zong si kan nu sinah ka dawtnak a phunphun in ka langhter. Tahchunhnak fiannak ding caah kan auh ning cang zong ai thleng. I mean, kan auh ning cang zong dawtnak in kan auh. Cun kan ṭhu tik zongah kan ṭhu ṭi peng. Motor hna ka vun kal pa hin lam kha ai khat cun amah lut ding innka hna ka on piak hmasa ti bantuk. Nu le va kan si zeihmanh ningzah ning sala kut te kan i tlaih kan kal ṭhu zongah kan ṭhu ṭi. Cuticun kan ti i pa le cheukhat patung pawl kha ka cawnpiak tikah dawtnak langhter ve u tiah khin pakhat pa nih ti siapa fa man panga kan ngei cang kan dawt tuk timi bia cu chim hau ti maw ai tiah ka ti. Hoi zo zo law na nupi cungah na zai hnawh, na lungtling lo caan ah na thinhun ning te bia na chim, bia ṭhalo hmanh chim na siang ahcun dawtnak bia chim cu a ṭha chinchin cu a ṭha deuh timi um zungzal ka ti bantukin dawtnak bia chim hi ningzah ding si lo cu. Kha kan nu inn rian ṭuanpiak, rawlchum, inn thianh, thil suk, nau na ka hrinpiak caah ka lawm i kan dawt tu Bawipa nih thluachuah in pek chin seh tiah mah le nupi cung i cu bantuk dawt bia hoi langhter hi ningzah ding si lo cu a ṭha ka ti bia kha si maw? Cuticun tuah ding si nain cheukhat pa le pawl cu a ruah on thei lo. A ṭha ti zong ah khin khi kan i umṭi cang ko cu ti topic khin ai zatermi an tam tuk. Mah caah dawn zia thiamnak kong ah cun Laimi cheukhat ka ti bia a tampi si lo maw, cheukhat an chambau ngai. Kawl ka hlan ṭhan si le a light tei mati bu kan tam tuk. Duh lo si lo, a ruah awk theih lomi thil tete a tampi a um. Na von theihthiamnak ding caah kan Khrihfabu kan na kal hlan ka ah atu tiang kai chirmi konglam pathum a um. Pakhat ka von chim lai. 2009 ah a si. Christmas ca i puai kan tuah lai kan ti. Vok thah dingah kan khua in nazi pakhat lenglo ai hlatmi khua cuka vok tampi um tiah vok pahnih kan that lai ti Khrihfa upa pawl le macun minung pasarih an kal, motor SUV motor a nganpi he khan an kal. December thla si ruang a vanchiat ah snow tlak lio si, lam an nal i motor accident a va tong. A va tong i a mawka total loss ai cang. Ti bakin aa hel, minung cu ahohmanh an i khawng lo. Khanakin a zual chinmi cu anih kha motor tharpi a cawkmi thong 30 lenglo lei a ba dih i insurance kha two way a tuah ahcun a man fak tuk a ti le one way lawng kha a tuah i aho he man ai ṭaih salo ta lam nal rong i motor kha cutin ai ai hel tikah a rawk cang. Insurance in fang kha man liam ti lo. Motor leiba thong 30 lenglo a nei. A motor a sung. An phannak a sau rih lo. Kum hnih hrawnghrang lawng si rih America an phannak. Maka kha a rian pakhatnak si. Kum hnih ma si rih lo, sorry, kum khat le tlawmpal lawng si rih. Mithar ten si. Khrihfabu caah Christmas tuahnak ding i vok thah ding i a motor ai telmi si. Upa ai tel ve. Cu tikah a sung bak a ngaihchia ko. Khrihfabu lei nih e na motor sung caah hitin si ruang e a puai tuk e tiin va lengkai va in hnemmi a ṭha maw? Tuah awk si maw? Khatiang a za maw? Zei tuah hau? Zeitindah? Ah? Kan rak hruh ning hi fangkhat taktak te hmanh kan pek lo. Cupa cu a thinhung tuk a mawh lo. Khrihfabu ca ai thawh i Khrihfabu caah a mawṭaw pakhat pi a sung mi ah Khrihfabu nih hnemhnak ah a tam le tlawm ka chim duhmi si lo. Cucaah kan nei lo si lo. Kum dih hrawng kan kal lan ve cang i thong 45 cu kan nei ve ko kan bank chungah. Cu lio ah pastor um lo, biakinn man um lo, mi mirang biakinn kan i pum kan hrawm i biakinn man kan lak rih lo. Cutikah khin chuahnak um rih lo, tangka ki hmannak khi zeihmanh um lo. A va tam lo man ah khin thong hnih thum tal hrawng maw ngaihchiatpi nak ah tiah kha le ve lo pa na ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan theihpi i tampi cu kan ti kho lo nain tiah rak pe sehlaw zeitluk dah a ṭha hnga. Nain aho Khrihfa upa pakhat hmanh nih rak pek awk si tiah kan rak hngalh lo. A ruah awk kan thei lo. Duh lo si lo maw? Theih lo si. A hnu ah kan lungfim ciammam i thla thum a rau lo cu pa cu a thinhun tuk ve i kan khua i kan ṭhial tak ko. A maw lo, a maw lo. Pathian rian ka ṭuan hnu ah an sin ka va phan ṭhan tikah mah kong kha atu kong ka chim ṭhan i ngaihthiam ka va nawl ṭhan. Ah, ka unau pa te nangmah na maw si ṭung lo ti le keimah kha khalio ngakchia tuk ka si rih kum 20 le kum 20 kum 27 hrawng ka si rih 2009 lio kha cu. Na maw lo e nangmah na si lo cu ti ah kan dihlak te kan si ko i a poi ngai ka ti ka point cu cu bantuk te tangka thongni tum te von chuahnak nih tampi a hnemh hnga dingmi thil ṭha chuah hnga dingmi kha tako a ruah awk kan rak theih lo ruang i kan tlolh ka ti lai cu thil ṭha tampi kan sung bantukin atu zongah Khrihfabu chung zongah hin thil tampi a ruah awk nan thei lomi tete pawl a laih theih lomi tete pawl detail cung va chim awk ṭha lo nain cuticun a um e ka van ti duhnak. Mah caah nangmah hi thil na hngalh zongah na hngal thlu rih lo. Keimah hi ka hngal thlu rih lo. Kanmah nakin hngalh deuhmi, kan hngalh lomi mi nih a hngalhmi tete pawl a um khawh ruangah hin ruahnak cheuh cun an chim tikah thil ṭha a si ahcun el i tim hlah. Na hngalhnak kha i rin hlah, na thluak le na khuaruahnak lawng kha rin hlah, ṭha tein ngai. Laimi cu zeicah tiah cu kannih hi kan i thawhkehnak hrimhrim in miphun dang he kan tah cu tlangmi kan si caah a niam in ka zomi si lo in maw kan dihlak kan si, keimah zong kaa tel chih. International level kan tah le bang cu kan ruahnak a niam ngai cu a ruah awk thei lo. Mah mah ruangah khin Laimi a cawnpiak ah siapa te a ruh lang tiang in kan chim ko. An theih rua lai tiah khan bia na mer in na chim ahcun cheukhat minung pawl cu an thei thiam kho lo. Mah he pehtlai in tahchunhnak um khua pakhat ah a tak ka tongmi kha tahchun ka van lak le anmah innchungkhan in an ka sawmmi a si lo. Ma cu khua cun thlakhat ka um ding a si. Zarhthum crusade ka nei nain kan nuva tein ka fa zong tel caah cucaah khat kan caami zarhkhat kha a kan lawng. Cu tikah kanmah kan theih hngalmi chungkhar hna nih ai kan inn ah an pa kha a tawng pahmi a si. Kan pa ai thleng hnga maw tiin home crusade kan tuahpiak u tiin an ka an kan sawm. An khua ah thlakhat kan caam caah ei law tiah zan fatin te Pathian bia in hehchet ti cu kan cawnpiak. Cu tikah anmah lawng si lo, pawngkam i inn tlum zet kan ti lai cu a duhmi te paoh an rak kan hrawm ve, thawngṭha an ngai ve. Rianṭuan kal hlan cun rianṭuan rak ṭin hnu ah ka cawnpiak i cuticun tatte hna zong ah khan cu nu nih an in an mah chung family hna cu home crusade si ai van that thluachuah bak kan hmuh fangkhat man dih lo tein hi bantukin crusade tuah khawhmi cu kan van tha tuk fangkhat man dih lo tein alak te bakin tuah khawhmi tiah tati khan zan fatin te chim lengmang ko a rami pawl sinah thlacam zong a cah a chim ning bia tein zarkha dih nain fangkhat taktak ma ka pe lo a tangka duh ah ka chim mi si lo khakha a tha lo an caah ka ti bia an nei lo si lo an nei ko 50 maw 100 maw siapa kan i lawm tuknak ah Pathian bia man sung kan chiahnak Kawl nih ṭambu ṭha e ti langhternak ah pek ning si nain a ruah awk an rak theih lo tikah mah ca Washington DC doctor pakhat nih ani cu mi capo hmang mi si le Khrihfabu hna sinah thlacam a va kal tikah cuticun a bawmh hna tikah ka ti lai cu appointment hna a kalpi motor a dih motor dasi a dih cun caan dih cun chawva dih in a bawmh hna an member pawl nih oh siapa laimi cu salo maw khi kawl hmang deuh min si le siapa Jesu tin e an ti hna kan i lawm tuk e na kan bawm caah ti a kut te va sam dabela kan i lawm tuk an ti tikah hi vial maw Hi ra chih la lo maw? Capo nan theihthiam lai maw? Kan i lawm ti lawng kha ngah lo cu. Takte si holh ka rak tuan lio ah Laimi le Kawlmi an i dang bang. Kawlmi pawl cu Kawl ka ti tikah nan theihthiam ko lai mi salomi pawl ka bawmh hna tikah an ca ka rel piak i ka leh piak tikah an appointment tete pawl ka va zulh piak tikah Annih nih cun e na kan zulh piak man kan i lawm tiah kha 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 lakphak ti dinnak tiah fang hra maw fang 20 maw an kan pek. Cawhna vokna an thah tikah an sa tlawmpal te voi khat chum te a kan pek. Nga hna an tlai zong ar kan then. Cheukhat le bang cu an hmeh chummi kawl hmeh chum thaw ngai cu kei kawl le ṭhang ka duh ngai ve tikah voi khat ei kheng he tian tein a rak kan put piak. Ei ve ni ko tuma ngaro bok li sa chat e an ti le a kan pek ti bantuk pawl. A lai an thei tu kawl pawl hi mi cungah zum lo tu an si nain kan nih Laimi cu cutin si lo. Zingka te ka va thawh, an inn bak ka va lak, an herhnak ka kalpi, ka motor dasi a dih, ka caan dih, ka thazaang a dih. Ka bawmh pinah anmah duhning tein ka bawmh lo, ka tuah piak lo, a hlawhtling lo, a ka zai hnu hoi cu. Laimi hi mi vialte si ka ti tu na si lo, a laih kan theih lo ngai. Kan i lawm lo ti cu si lo nain kan i lawm ko lai na ka bawm kan i lawm cu an lung cu ai lawm ko lai an lung lawmnak kha langhter an thiam lo. Kha ruangah dawt zia thiamnak fimnak nun zia thiamnak fimnak a herh e an ti. Laimi man ah atu khual ka tlawnnak ah Laimi ah Halkha um Thantlang um Falam um Zotung um Zophei um tu ka lut balmi pawl maw Zotung Zophei Mara Lautu Senthang kannih Zokhua Halkha Thantlang Falam hi miphun pakua sinah ka lut chuak cang. Chin timi a tlangtar tang hmanh ah aw Mindat zong ai tel. Ka lut cang i mah lakah Zophei le Zotung an i dang rih. Khi anmah nih cu va theih ṭhan hlah selaw mah ka lut bami lakah a zual bikmi khualtlung dawt a thiam bak lomi hi anmah cun ngai theng lo ka zum ko. An ngai zongah ka ṭih lo an si fawn tikah Mindat pawl an si. Zeitluk in an thiam lo ti si ahcun lamhla in nazi pariat pakua motor mawng kan rak kal i biakinn ah kan phan. Nan dam maw dam te nan phan maw kut tlaih hmanh an hngalh lo. An dihlak si lo maw a tam u. Cun keimah he pehtlai in ka chungle hna pawl maw ka nu min he pehtlai maw kan von kal hna tikah kei ti cu Pathian rianṭuan a si tiah an theih ruangah ṭhutdan a kan pek kan ṭhu a e a kan pek ka ding a ka zulmi vialte ti pakhat tal zong an pek lo tinpa an thinhun tu a tluk mikhual hi tluk in kan bat i thei lo an mak bak ve Mindat pawl khi an lung ni le an lian i an khong chima le duh bak hoih lo ti bantuk te pawl cu ve bantukin miphun ai dang cio keimah ka zo tawn ah mikhual dawt a thiam ngaimi ah hin Zotung an tel. Khualtlung dawt an thiam lawlaw a mak tuk. Annih mikhual dawt an thiam ning hi cu Hakha Thantlang in kan tluk kho la lo. An inn ah rawl na von ei ah hin a hlei bak in an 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 lakter. Caan caan ah hin kai ralring pah a ruang cu hmehsuah an hmang tuk le mu. Ei ka hmehsuah cu kai puaisak lo. Khengkhat von ei di khim lai hrawng hrang i siapa tampi ei von ti ahcun mah ta khi khim lai hrawng hrang ahcun hmehsuannak an kut kha ka zoh lengmang pah cu. Mikhual dawt an thiam tuk i cun lumu i a thiam bakmi cu hi bantuk mikhual ciocio ah keimah bantuk dirhmun i maw Thantlang pawl hi an si. Lumu yi ah Thantlang pawl hi an mak bak. Hakha nih tluk kho lo. Zotung nih tluk kho, I mean, Zo Zophei nih tluk kho lo. Senthang nih tluk kho lo. A laih an thei. Mah ca salai a nal zong an nal. A lai an thei lawlaw si a tam u ka ti bia tu ka chimmi pumpak pakhat si lo maw a miphun huap in keimah ka hmuhmi si ka pal zong si kho men nain ka hmuh tonmi ah cutin ka von chimnak si mah lakah Halkha hi Myudaw Chinpi ne Myudaw a si ti caah hin Halkha lungput tampi lakah tlawmpal ka van chim lai. Halkha sit Halkha khuachung ṭhang deuhmi an lungput cu an i uah deuh. Takte si. Von ngian ma cuai va thlai law tlawmpal te van tah hmanh. Halkha le Thantlang, aw salo le Halkha le Senthang, aw salo le Halkha le Falam ti bantuk van tah hmanh. Halkha a ṭhangmi cu an i uah pah ko. An lungthin te zeitin te si maw an van ve lo ter deuh. Ka nu hi Falam si. Falam lei zong ka lu chuahmi tete um pah tikah Falam pawl hi a sungkhan duh bak lo pawl an si. Mah zong Falam thi half kai tel maw an mak to. Zeitluk in Halkha an thiam zong an holh duh le lo. Anmah holh theng te. Cun sungkhan duh lo. Anmah duhning dah ti lo ahcun hi tan te zong ṭhum an duh lo. Kha bantuk lungput an nei hna. An mak ngai ka ti bia miphun dang tampi. Cu lakah khualtlung dawt a thiam bak lomi lumu i a chambaumi cu ah ka chim a ṭha lai lo an theih sual a thin hung la anmah sin tu ka va chim te lai. An um an um kan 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 vei lo kha ai dang cio e ka ti duh na maw cheukhat khua cu lumhu an thiam tuk nak ah rua hna an sul sile motor hna innka an kan on piak i ni thong te hna kan tuah piak cu kan tlaih piak ka sia rem lo ning cu hi Bible te hi a zan te ko cu zeihmanh bai keimah te a ngah ko cu an ni cu si lo siapa khoi khoi na Bible kan tlaih piak lai te ka Bible te kan tlaih piak Winci bantuk governor bantuk in khan a kan thlop tikah hin a thlop si lo in a kan zohkhenh tikah ka nuam lo ning kai ziak lo ning cu no hau lo normal te um ko ka ti le Thantlang pawl cu a midawh cu nan thiam deuh ko a lai zong nan theih deuh ko takte se von zo law hotel hna ah hin an kan hal lo ka tlun nga ding mi khan ah check in an rak tuah cia an rak tuah cia i khe te ta ah zeidah na duh cu kan hal lem lo thingthei phunphun phunli nga an chiah piak juice pawl zong duh hnga ding kan chiah piak ti pawl zong a ṭha ding kan chiah piak cuticun an tuah dan mikhual an dot an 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 zoh dang ti bia rak ka tuah ka ti duna saloin minung hi pakhat le pakhat kan lu hmu i le thil kan theih ning kha a von i dang deuh cu a van i dang deuh ko. So cucaah a ṭha deuh timi khi um. Mah ruangah Khrihfabu ṭhithruainak zongah fale cawnpiaknak zongah fimnak a hau. Bawipa, ka nupi cung i dawtnak langhter zia ka thiam chinnak fimnak ka pek. Ka fale cungah dawt zia ka thiamnak fimnak ka pek. Ka Khrihfabu cungah dawt zia ka thiamnak fimnak ka pek. Tiah hal u. A ngah tuk. Minung cu a hau cio paoh dawt co duhmi lawngte kan si. Cun cu kan dawtnak cu mi nih na cungah ee veilo nu veilo pa Khrih dawtnak in maw nangmah ṭheuṭheu i si tiah van i thangṭhat deuh seh law zeidah na chambau kan i bawmh lai tiah dawtnak langhter seh law aw silole na chuah ni hna hi philh lo tein laksawng na rak in pe seh law zeitluk dah ai lawm hnga ngai lawm hnga si lo maw cucun mi vialte kan dihlak tein kan cungah thil ṭha rak tuah seh ti kan duh dih dawtnak co kan duh cucu automatic in a ra lai lo mah ca dawt zia thiamnak fimnak Bawipa sinah hal u nu le va kar ah tawite a rang na ka van chim lai na hmurka in dawtnak langter Nu le va karah an ṭhatnak tete kha lawmnak bia chim. E kan nu aw kan pa rethei ngai in rian na ṭuan rian na ṭuan ba maw chungkhar nih hin ni tian nan cawm peng i na kan zohkhenh ca kai lawm. Khrihfa upa hna rethei ngai na ṭuan ca kan pa thachia hlah lawmnak bia chim thapek. Cuve bantuk nupi le cung zongah vale hna nih innchungkhar rian vialte na kan ṭuan piak peng caah rawl na ei fatin tein nan nu nih an chunpiak si ahcun kan nu kai lawm tiah chim. A nga maw nga lo? hnga? Chim awk zong si ko cu. Ka nupi si pek ai ti ruang i nek ding le zoptlei ding caah a kan ṭhit kan lakmi si lo. Pathian nih a ti, vale hna nan nupi le daw u a ti. Daw bak ding si. Nupi le hna nan vale upat pek u si. Upat pek u tiah kan ti. Cucu a hmanthlak a tlau cang cu Khrihfa innchungkhar ah. Vale zong nih nupi le cungah dawtnak an langhter lo tikah nupi le zong nih vale cungah upatnak a lang tuk ve ti lo. Cucaah nupi nu le va timi 80 ET khuasak ṭi i cu bantuk men dingah a si lo. Nuva thawtnamnak thlum-alnak a langnak cu dawtnak in dawtzia thiam in dawtnak na langhter hnu lawnglawng ah khin a si. Mah ruangah na dawtnak a lamkip in langhter. Zeitindah kan langhter khawh? One, hmurka in langhter. Bia thlum, bia dawh, bia ṭha, bia nem, dawtnak bia chim peng. Thapengnak bia chim. Number one. And number two, rian i bawm ve ve u. Nu rian pa rian ti si loin bawm ve u. Lai pa le cheukhat cu a tak te si. Lai nu pakhat nih a yin phuimi bia. Atu kan pa hi a ruang pakhat khat ruangah a kan thihtak sual ahcun va ngeih ṭhan ti bantuk dirhmun phan sehlaw salo le Kawl pawl in chimin naung bawa timi hmailei chan maw khi a va salo nan capo chimmi si minung ah cang ṭhan i va ngeih ṭhan ning si sehlaw Lai pa cu ka vat nai sai ti le lo ti zia cu ti cun na chim ka ti ka hal le zocha siapa Lai pa vat hi cu mu ti thingtumpi he khan i ti bantuk si ko ti. Zeihmanh amah lungtho tein tuahpiak zong um bal lo. Hawi dang le nupi le cu ee dawtnak phunphun an co ti. Kawl pawl i ka zawn ahcun nupi le cung i dawtnak langhternak an thiam ngai cu. Birthday na phan tikah laksawng na pek, pangpar hna an pek, pakhat kan cawk piak ti bantuk, a leng hna an chuahpi ti bantuk pawl maw a phunphun dah dawtnak langhter timi ah khin a ngah cu. Laipa pawl cu salai lo. A tho lai le an nu nih chunpiakmi kha va kal lai le va ei lai le chuncaw ai lak lai le riruun ah va kal lai le cuti cu ti ti ni zang ka chim bantuk a rak ṭin ṭhan lai le a chuncaw bawm kha va chia lai le amah cu ti ai ve khol lai le ai mah hnu sofa a ṭhu lai le tuah ding thei lo si le a phone si lo le TV a hei zoh lai le zan ei tiang kha van ngak lai le ei cu cang va ti la va kal lai le a van ei lai le cuticun i caan ah i lai le thazing ah tho ṭhan hoi lai. Khakha tho ṭuan ei i tho ṭuan ei i tho ṭuan cuti cing ni fate te cu mah ca tini hmasa ah khan ka van chimh na si. Cheukhat Lai pa le cu Laitlang i cawtum pi bantuk lo ko ka ti na si. Anmah lungtho tein nupi le cung zong fale cungah tuahpiak ning ti thei bal lai lo. Na dawt lo kan ti lo, na dawt ko nain to zia na thiam la ka ti nu na. Mah ca na langter lai cu. Cu nu le va karah dawtnak langhternak ah pakhat le pakhat i theihthiam u. Ka nu ka nupi a thadernak a uarmi uar lomi theihpiak khawh i zuam u. Ka vapa khakha cu nu le hi cu chim hau lo. Nu cu va le dawt nan thiam ngai. Automatic in khua nan ruat u chungkhar caah. Fon zo law nu nih hin a vapa ca zong khua a ruat, fa pali nei sile a pali ning ca zong khua a ruat. A vapa i a nu le a pa a unau cingla ruachan ca zong khua a ruat piak. A tam u nu lai nu cu. Kha vialte a theih dih. Innchung zongah coka, innpi, ihnak khan zungput in a dihlak te an tlaih khawh dih, an ṭuan khawh dih. Cu lio ah Laipa cu fa pathum a nei le na fapa a laipa a kedan phanat nambat zeizat si a theih ti la lo. Laipa pawl cuticun kan um a si awk si lo ti bia. Cucaah nu le va karah upatnak he na dawtnak na langhter lai, na chawnh lai, theihthiam piak nai zuam lai. Cun hiti kan chimh lai, nangmah nih na upat lo ah aho nih dah nan upat lai? A hlei in Laimi nih kan palkhunnak pakhat te cu nu le va kong ah ka ti bia a si. Kan nupi kan pasal le nain leng minung kha upat kan pe deuh. Na palh bak kha kha. Hitin si, leng minung he nan i chawnhbiak tikah cun mithmai pan le biathlum te he bia nem he nan chawnh cu. Na ha pawl zong a lang dih. Nuva von i chawnh ahcun ral chawnh bak in nan i chawn cu. Cucaah Timote kuat khatnak panga pariat chungah a cingla ruachan a zohkhenh lomi pa cu a ti. Cu nakin a zual dih. A innchungkhar a zohkhenh lomi cu zumh lo tu nakin an chia deuh, an zual deuh a ti. Sullam cu chungkhar hi number one a si. Chungkhar number one. Kan hal tuah lai. Pa le vialte von ka leh tuah. Khrihfabu maw biapi deuh innchungkhar? Haura ra masa? Thank you. Khrihfabu nakin chungkhar biapi deuh nain Khrihfabu ahcun cheukhat Khrihfa upa pawl an von i biatak ngai ko chungkhar ahcun zei ngai an si ti lo. Mah ca na nupi hmanh na innchungkhar hmanh na daw lo i na dawtnak na langhter lo in Khrihfabu ah na rak i biatak lengmang mi cu kei nih cu kha bantuk minung ka hmuh ahcun va kal va tlung ta lo na innchungkhar va take care ta law na innchungkhar kha va dawt hmasa law cu hnu ah Khrihfabu ah rak i pe ti an tlak ko ka ti. Cucaah dawtzia thiamnak fimnak kan hal hau. Cun caan hmanzia thiamnak fimnak, chawva hmanzia thiamnak fimnak. Mizan ah kan chimmi tawite ka von langhter lai. Keimah ka hngalh tawk tein caan hmanzia timi kong ah hin timetable suai u tiah ka von ti. Thaizing ah zeidah ka tuah lai timi khua na ruat tikah aho cio paoh khuaruat cia in kalmi kan si. Thaizing cawn ni kha si, rianṭuanmi nih rian an ṭuan lai, siangkaimi nih siang nan kai lai, zanlei ah nan rak ṭin lai, nu nan si ahcun rawl nan chum lai ti bantuk nai ruah ciami khi a um ko lai. Cu chungah na caan na ṭhen ning kha pakhatnak bik Pathian caah caan rak i chiah u. Thaizing hi zeitik ah dah a rem lai timi kha ruat u. Zing ah maw, chun ah maw, zanlei ah maw, zan ah maw, nanmah le nan i manh ni caan te kha Bawipa ca i chia u. Bawipa ca i caan nan tinhmi caan kha zanlei panga cheu in paruk tiang Bawipa ca na ti ahcun ahohmanh mah cu caan cu pe ti hlah. Kai manh lo ti ko. Bawipa he caan la kai tim ti ko. Cun pahnihnak nu le va ca zongah caan i thiau. Atu hi von zo innchungkhar ah family time nan nei ṭung lo. Nu le va na kan hal tuah lai. Rawl ei pa in biaruat kong kan chim lo. Ih pa in ih lai deng i bia nan i ruahmi kong kan chim lo. Nungak tlangval i chengtu i deih bantuk tein a dang tein caan pek riangmang in nu le va nan i hawikomh chawnhbiak nan tuah ti lonak zeitluk dah a rau cang. Rawl ei pa le ih lai hrawnghrang i bia nan i ruahmi cu lan cung lu zaka pio re bantuk a si. Atu kei ka chimmi cu a dang te pakin nu le va i dawtnak le upatnak te caan von i pe nan pahnih te lawng hawikom tuah in bia i ruat ṭi kha kan ti bia a si. Na nungak na tlangval lio ah o nan um ṭi ka hrawng ah maybe um ko lai a hlei ce upa pawl cheukhat upa le bang cu kum 40 cung le bang hi cu a hau maw ai cu bantuk cu a ti bantuk nan ruah men lai no a hau. A zan khan ah kan chimmi caan pek loin hawikom ser kho si lo. Nu le va caan i pek hau. Cucaah na nupi ca nuva ca caan dang te i chia u. Cun nan fale a biapi khun caan i pe u. Nan fale ca caan te cuticun cu pathum cu tuah lawk ṭha lo bak loin caan na rak pek lai ka van ti duhnak. Cun tangka hmannak kong te ka van tet ta lai tawi tein very simple basic formula ka van ti lai cu tangka tawng tham ning a tam u cu nan thiam lo kan ti lo nain zei kan ti lai ṭhanchonak an kalpi lo caah caan caan ah nan re the kho. So number one, cheuhra cheukhat Bawipa pek colh. Zakhat na mu ah 10% fanghra Bawipa caah chiat top pakhatnak. Pahnihnak minung a tam u nih an tuah lo. Cucu khonmi a si. Kan nih tan kan tuahmi cu kan hmang kan hmang kan hmang i a hlei si le kan khon. A hlei lo si le kan khon lem lo. Kha a palh bakmi tangka tawng tham ning money management a si. Cutin a si awk si lo. Cucaah ruahnak kan cheu lai. Atu ka chimmi phungthlu bia chung bia pawl hi si. Zeitindah tiah cun cheuhra cheukhat 10% na chiah hnu ah a dang 10% nangmah ca i khon hrimhrim u. A tam le tlawm ka ti lo. Cuticun khon ding thlakhat ah maw zarkhat ah maw na lahkhah chung i hi zat hi cu ka khon bak lai timi timh ciami number kei ca kei cu 10% ka lak. Cucu hausin ka lak ti ahcun Warren Buffett timi vawlei cung i billion ah mirum pa nih zumtu i Khrihfa caah tiah tangka kong i ruahnak cheumi ka ngai balmi te ka von ka von uar i ka lak ve ka cawng ve ka ti bia. So Bawipa ca 10%, khonnak ca 10%. Cun ka innchungkhar thlakhat ah zeizat dah kan mang hrimhrim ah a herh lai timi kha a dang tein ka chiah colh. Tahchunhnak inn man, mei man, ti man, insurance, phone cu vialte ei le din cover dih in hoi ko seh thlakhat ah 4500 hrawng kan herh ve. Kan inn man 2000 dengmang a si, cu a dang kha ei le din man zong si. Cuticun 4500 bak kha thlakhat ca chiah top si, tawng bak ti lo. Mah chung in a dihlak in kan hmang. Khan leng in cun hman kan i tim ti lo. Sele siapa na income a tam ahcun teh na hmuhmi 10,000 hrawng si ah teh 10,000 ka hmuh zongah 4500 chung cun hman kai tim hlei lo. So 100 chungah 10% Bawipa, 10% khonmi, cun hawikom caah timi le hawikom tuahnak ah mission ca timi amah le tlangtar dang tein ka chiah. Keimah bantukin ministry ṭuanmi nan si lo ahcun nanmah caah cu a lei lai lei caah cingla ruachan pawl kuan nan duh si ahcun yes, ka theihthiam bawm bak ko. Nain mah innchungkhar buai tiang tiang tangka kuat ahcun mi hrut na si. Bible bia ning in a tlamtling lomi, a fim lomi na si lai. Cucaah na bawm lai lo kan ti lo, na bawm ko lai. Nain chungkhar nuva i buai i sik tiang bawm ni si lo. Zeitin kan tuah lai? Hitin si, nanmah le income cio cun an number ka chim ahcun thlakhat ah 4,000 a hmumi nan si ahcun ka cingla ruachan caah tiin 100 or 200 mu nan herhmi vialte nan chiah, nan hman dih hnu ah 200 si ko seh na ti si le 200 kha na chiah piak lai. Nan kuat lo zongah thla fatin tein 200, 200, 200, 200 ti khin ani ni khat i bawmh herh caan a rak phan tikah mah nan khonmi, nan chiahmi chung lawng in nan kuat lai. Khan leng in cun nan tawng ti lai lo. Hika nih kap kha ningcang tein tangka tawng tham ka ti duhnak cu a si. Cuti lo ahcun hiti kan chim la, nang zong Laitlang na um lio ah ahohmanh nih tangka an kuat peng tung lo so lo maw? Minung timi a za ti um kho bal lo. Hal lengmang ahcun, na kuat lengmang ahcun an hal lengmang ko lai. Cucaah a za tawk tein ri na tuah piak lai. Pathian na si lo caah. Cuti lo ahcun nanmah hmanh kha ṭhancho ti loin, zeitin kan ti ahcun, tangka na nei lo caah lungretheihnak tampi a ra. Tangka ruang ah hin atu hi kan ṭhancho lonak a ruang ngan bik pakhatnak a si. Tangka kan kawl, tangka umnak kan zuldawi, tangka hman zia kan thiam lo, tangka ningcang te kan tongtham lo tikah a herh lo tuk in kan hmanmi zong a tam tuk. Tahchunhnak, a herh lo tuk in maw, herh lo ka ti lo maw, thil man fak tukmi kan herhmi nakin kan duhmi tu kha kan cawk tikah khi pa kha kan rumter cu. Nang nih thideng in na ṭuanmi vialte kha khai a rum ciami mirang pa kha na rumter chinchin cu. Pakhat nu nih ka zai hnawh. Khua pakhat ah anih kha mirum pawl umnak sangah inn ai cawk. A inn man fak ngai, ting 8 hrawng si rua in ka theih. A piu ci si, motor pahnih a nei, pakhat BMW, a dang pakhat Toyota zei si ma ka thei ti lo. A nei, a motor man fak tu BMW pa cun ting 1 hrawng hrawng si. A la kha a ṭha tu. Thlakhat ah 6,000 dengmang a hmuh. A rian cu ka van langhter lem ti lai lo. A van ka thei ṭha sual a ṭha la lo le. So, siapa, zoca ka inn man hi zat, ka motor pahnih leiba cu zat a von ka tuak piak i cheuhra cheukhat pek le thlai tu cu na ka ti. Keimah man kai za lo rongah rian hnih ka ṭuan a ti. A tak te. Thlakhat 6,000 a la kha simi rian hnih a ṭuan rih. 6,000 nih ai za lo. Ka u ka far ka ti, na dih maw dih, i cei ko ka ti. Ka hal ve. Hi tluk lawmmam living standard ding ah ho nih nan um ter? Hi bantuk sang ah ho nih dah um an ti? Hi bantuk motor pi ho nih dah cawk an ti? Nangmah tein pei mah le mah suicide bak ko cu kha kha. A re thei tuk nak ah rian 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 a ti lengmang, rian pahnih a tuan nak ah khin a caan vialte a thazaang vialte kal dih. Cute ka van ti, min hmai chia na ka zoh le rem pah lo nai. Sile zeitin ka tuah lai ti. Na inn zuar. A ting riam man in kha zuar, ting hnih thum in ma va cawk. Na motor pahnih zuar. A man deng deuh mi a cu 90,000 tin khat motor hna na herh lo. 20,000, 30 hrawng a za tawk te dawh mi te cawk a za diam. Cutin tuah law rian pakhat na 6,000 nih hin an khar vat tuk lai ka ti. Dawtnak te atu bantuk chim lai a nem te ka van chim maw. Cuti cu ka van chim tikah khua ruah le tuah tak ve ko. Atu zong in nanmah cio zong van zoh. Nan herhmi nakin nan duhmi nan cawkmi tam deuh. Cheukhat le bang cu nan cawkmi pawl nan hman thlu lo. Hnipuan zong atu le tu nan cawk chap lengmang i na closet ah hin tlum pah ti lo he. Cheukhat nutung le bang pawl cu khi a thek man khi phio rih lomi thek maw ta zei phio rih lo i chiami an um rih. Ka der ti hruk ding ah ti phunphai hrawng. Sai pahnih hrawng na nei rua. Zeitik hmanh na der bal phone lo, na der bal phone lai lo le. Cuticun her lo in kan cawkmi nih tangka tam tak kha a kal cu. Thil kan cawk zongah motor ti zongah hin 20,000, 30 man hin kan duhnak poah kan phanpi ko ka ko 70,000, 80,000 man pi na kan cawk a hau man hin an in thin ci hlei lo. Motor man thideng in na pek hui a pam ning cu. Cunak sai cu mah tangka tu kha khon khon in a fale ca chia piak selaw hmailei ca du a ṭha deuh lai cu. Kholen kai tik tu ah ti bantuk pawl maw. Mah ca hin Living standard sang tuk i thil man fak tuk in a herh lo in khan tangka kan thlauhnak nih hin kanmah le kanmah chungkhar ah rethei kan pek kan pek i cucaah cutin na hmang lai lo. A zungzal simple te si ko. Na herhmi tiang te lawng kha hman ko, a za diam kha. Nan dihlak tein thilpuan kong ah tu nu kum thum shopping kal ti hlah. Tu nei cia mi nih tu nu kum thum an i zat diam. Na rak thau tuk dah ti lo ahcun phun dang maw kha cu. Atu na za na sai pa za lo cu takte si. Asalo kan cawk lengmang, kan cawk lengmang, kan cawk lengmang le Lai nu le bang cu nan Lai thil ngeihmi pawl hi nan mah cu salem lo maw, khuapi le um deuh mi ka ti bia si. Lai dawr fate bantuk tlun si cang an tam ning cu. Nu pakhat nih ka ngiat pah lengmang. Na ka zum lo ahcun pa le pa inn phan nan nu lai thil ka va rel ta. Zung 20 le zung nga a tang a tang lei a si ahcun tuzan ah rak ka chim ṭhan. Ka diary a ṭha te ka ṭial lai. Oklahoma City Chin velo te chung nih an nu nih Lai thil zun hlei kua te lawng an ei tiah thawngṭha chimnak ka va hmang ve lai. Ka chim duhmi cu zung 20 le zung nga cung an nei dih. Cucaah tangka tawngtham ning kong zongah khin fimnak kan herh. Ka hngalh tawk in kan van i cheu piak a si. Mah ruangah nu le pa, u le nau vialte, Bawipa sinah fimnak na hal ahcun Bawipa nih an in pek lai. Fale cawnpiak zia thiamnak, fimnak kan herh. Pathum te ka van cheuh lai le ka van dihter cang lai. Ṭhithruainak kong tong ka duh nain caan a kal tuk cang caah maw pathum. Vawlei cungah, oi pali si, vawlei cungah fale cawnpiak ning atu ka chim lai dingmi pali leng in lamdang a um lo. Ṭha te ka ngiat dih, ka cuan dih, research ka tuah dih cang. Fale cawnpiak ka thiam lo tiah tu nu mai le chim ti lai. Hihi ṭha te rak cinken. Na fa hi hi lam pali lawnglawng in cawnpiak khawh a si. Lamdang a um lo. Are you ready? Number one, fale kan cawnpiak tikah hmurka in cawnpiak a si. Phunli lakah bia in na chimh lengmang lai. Hitin tuah, cutin tuah ti kha, khakha hmurka in cawnpiak tiah keimah nih ka ti. Cun number two, na tuahpi lai. Hmurka in cawnpiak a hau. Cun a caan caan ah hmurka in a ngah lo, bia in a ngah lo i a tak bak in tuahpi a hau caan zong a um ve. Tahchunhnak, kai tikah cheukhat ngakchia tang cheu te preschool hna i pen tlaih an thiam lo, pencil tlaih an thiam lo. Cu tikah tlaihpi hau cu ka fa hiti tein tlaih si tiah kut te kha van tuah piak i a kut kha van tlaih piak i e ti van tial piak nan thei thiam ko lai maw? Kha kha tuahpi in cawnpiak ti duhnak. Cu ve bantuk Khrihfa nun zia kan ti ahcun amah tein ka fa thla va cam ti kha si loin thla na campi lai. Ka fa ra thla kan cam lai tiah well ra ning ka van in pek ta lai. Na fale he chungkhar thlacam pumnak nan tuah tikah na tuah bak lo dingmi thil tete pakhat nih na thlacam sau hlah seh. Cun sik i tim hlah, cawnpiak i tim hlah. Chimhhrin ka ti lai cu maw mah liu caan ah cun. Cucu fale lawng si lo. Zapi he thla nan cam tik zongah na thlacam sau kha poi ah kai chiahmi si lo. That's not the right time. Hmun ma a hmaan lo. Zei ruangah kan thlarau level kha ai dang dih. A hleice fale bang he cun atu ah kum nga ruk te lawng sirmi kha minute 10 hrawng na campi ah cun a chel lai lo, a ngu tak lai le hmai le cun duh ti le lo. Cucaah tawi fiang tling tein na campi lai. Cun amen nan ti dih hnu ah nai za la lo ka thei ko na diriam lo sile nangmah tein na fa ai hngelh hnu ah zan khuadei khan chungah ceih suai bakin camcak khai tikah ngah cu atu kan ni cu selo fale he thlacampi caan ah maw salo le zapi thlacam ti dan ah khuazei thlacam nun ngei ngai bantuk in sau tuk in a cammi khi kha midang caah cun thlarau lei a kal hlan khawh rih lo ma caah cun huam lonak le hnulei tolh chinnak kha a cang ka ti duh na. Cucaah fim hau, zozia thiam hau, ṭuanpi zia thiam hau ka van ti duh na. Anmah le level te khan in kalpi si. Cucaah fale he chungkhar pumpi thlacampinak nan tuah tikah saupi thla nan cam lai lo. Cun nan sik hna lo i sermon nan i tim lai lo. Cun na chim ciami kha nolh lengmang la. Atu cun kan fale pawl an hrut lo. Voikhat na chim ahcun an theih colh. Nain voikhat na chimmi kha rinh thai hlah. Tawi tein atu ah chim. Cun zarh fatin deuh nawn te kha chim ṭhan deuh ko. Kha kha a ṭha. So number one, bia in cawnpiak si. Number two, tuahpinak in cawnpiak a si. Number three, nangmah hrimhrim nih a hmaika ah zohchunh awk tlak in cawnpiak a si. Na fa hi zei bantuk nunzia dah ngeih na duh? Cu na duhpiakmi nunzia kha an hmai ah nangmah zong nih zohchunh awk tlak tein ka hlan hmasa ve. Tahchunhnak, ka fa hi Bible rel nun ngeih seh ti na duh ahcun Bible rel lengmang ve ko. Nu le pa na kan hal tuah lai. Atu in na lungput le na nun zia ning bakin na fa nih hin rak i cawng in nun ve seh law nan duh lai ma? Duh lai ma? Sia cun cu nih a fiangmi cu nangmah le nangmah zawn ai duh lo ti nak si ko cu. Si lo maw? Sile simple te si thleng cang ko. Thleng cang. Mah man i biatak ṭung lai fale cu fel seh ti kan hei duh. Khrihfabu an ti tawnmi nan mah bu cu salem lai lo. Kan mino hna kan nau le ca Sunday school ca kan fale ca kan fale ca nan ti kan chimh lai. Nan fale nakin nanmah nu le pa hi a biapi deuh. Mino le fale nih Khrihfabu a rawkter lo. Khrihfabu a pialter lo. Nu le pa le hruaitu nih a si. Mino khem zeitluk in kan cawnpiak kan i biatak pi zong ah hin Khrihfabu nih nu le pa le Khrihfa upa pawl nih pehzom in follow up an tuah lo ahcun an tlu ṭhan ṭhiamṭhiam. Kan lawmhpinak pakhat cu tukhual ka tlawnnak vialte ah mino pastor ummi Khrihfabu an um ve ko ee. Nain a member a tam le tlawm ka chim duhmi si lo maw? Mino 50 e 100 e ti si lo. Nan pastor pa sia ṭuan amah hmaiton ka chimmi si lo, ka hmuhmi ka chimmi a si. Amah sin ka chim cang. A theitlai a ṭha tuk. Kum thum chung a ṭuanmi ah ka zo i ka ngiat tikah khin mino sertu sorry zultu ṭha tam tak a ser a chuak kho. A dang pastor pawl cu mino pastor cu cu an mino pastor rian an ṭuan maybe choir na cu an hei sakpi kho ko lai khem um tik caan an hei an hei buaipi ko lai nain nanmah bu mino tluk in zultu ṭha an ser lo a theitlai ka ti bia. Atu nan buai Bible siang kaimi pali ma si panga cang lai he. Cucaah pastor ṭha nan ngei quality ṭha bak mi si. Uar um tuk kan lawmhpi hna. Zeitindah na tuah tiah a lam ka hal. Phethlu lo tein chim selaw amah a tuah ning a hruai ning tluk hmanh hi hi mino cungah keimah zong amah ka tluk lai lo hi kong ah cun. Ka cawng hau rih hi kong ah amah sin zong ah. Mah caah ka chim zeitindah na tuah lai zeitindah na tuah soi tuah lai si lo in zeitindah na ṭhithruai ning zeitindah na ser ning timi hi a rak tuah cangmi a theitlai ṭha chuakmi kha dakaw budang pawl zong nih hi rak cawng hau ve. So Laimi aiawh in bia kan cah hna. Nan pastor pa hi zaangfahnak tein tam nawn tein khuadang zong ah budang zong ah chimh ding ve ah atu i a nunpi mi le atu i nan mino a ṭhithruai ni kha midang mino vialte zong theih ding ah khua rak khan u law tuah piak ve u. An sawm hna tik zong ah rak thla piak u. Nanmah lawng hi tlaih i tiam hlah. A paam tuk ka ti bia si. Bu kim mino kim nih kan herh a tak te si Laimi nih. Atu ah mino cawnpiak khotu hi kutdong khiah kan rel khawh. Kanmah US Laimi chungah ka ti bia maw? Pali nga te lawng kan si lai hi mino cawnpiak khotu. Kum 50 cung simi pastor upa pipi pawl nih mino pawl an khin tlaih kho lo. Kanmah group TGM group lakah keimah maw Sailo maw Sia Van ti bantuk pawl maw cun Sia Cung Ro ti bantuk i kanmah TGM ai tel lomi an tlawm tuk rih. Bible siang a kaimi mino paohpaoh a lim cangmi paoh nih mino ṭhitsuai ning ṭha tein an cawnpiak kho lo. Dallas area zong ah va zoh mino pastor tete an um ko. A theitlai va zoh an mino pawl zeitin kei ka thei tuk cang caah a si. Mah caah nan theitlai a ṭha hi kum thung chungah a ṭhithruai ning a ṭha mino cung caah maw mah ruangah midang budang i mino pawl pastor pawl siseh an mah pawl ca zong hihi hrawm hau a tuahmi te kha atu i a tuahpi mi zat te budang rak cong piak man ah khin a za tuk tam tak ṭhancho pi lai. Cucaah pakhatnak amah kong ah nawl kan duhmi cu atu nak hin tlam deuh tam deuh rak thlah piak u zeizat ah nan siat cu ka thei lo maw kum khat ah voi zeizat ka hngal lo keimah pumpak in pastor tuan seh law khikha cu idea si thlakhat ah zarhkhat hrawng hi cu mi cawnpiak khotu pastor a si ahcun chuak ding ah ṭha ngai ka ti. Kan Laimi ah biatak te thawngṭha chim khomi kan tlawm tuk. Crusade tuah khotu ka ti bia si. Kanmah bu zong ah hin a si. Pastor kim nih zarhkhat crusade ṭha tein tuah kho lo. A tuah khawhmi pastor pawl cu thlakhat ah zarhkhat tal hi chuah seh law tiah kum khat ah cun voi hnih hrawng salai cu kan duh piak ngai. A ruang cu cuticun chuahnak thawngin nan thluachuah hrawmmi si mission bantuk a si. Zapi caah ṭhahnemnak a chuah. Amah zong thluachuah a co lai. Amah ca theng la ho ca poah ah cun khatalei ah downside in von ruah ko si. Acu thlakhat i zarkhat a um lo nain Khrihfabu a rawk bal lo. Khoika poah maw Khrihfabu rawk bal lo. Mah caah rak sian cio nan thluachuahnak kanmah lio zongah keimah kanmah bu zong keimah hi a tlawng bakmi ka si caah ka Khrihfa upa bia ka van i hrawm tuah lai. Pathian rianṭuantu hi Bawipa ta si, Bawipa nih chiti thumi si, Bawipa nih thimmi si, thlarau toipiakmi si, Pathian sunparnak ca i an ṭuanmi a si ruang kanmah Khrihfabu upa nih kan pastor si pek e tiah Pathian cungah boss ṭuan dingah kan si lo a ti. Khrihfa upa pakhat bia kan mah member chung i Pathian rianṭuantu hna cu Pathian ta si ko caah cucaah an cungah kanmah nih hin boss ṭuan riangmang in hiti bak in tlain kanmah nawl tein tuahtir awk si lo tiah a ti. Cuti ka ti ruangah khin zalong te duhning paoh ning ka ti duhnak si lo. Kei zong ka zohchun ve ko. Ka Khrihfabu pastor ka si caah a si khawh chungin kai zuam ve i cuticun anmah zong zalong tein khual kan tlawngter ve. Cucaah hi bantukin khual ka tlawnnak, khual ka tlawn khawhnak a si ka von ti duhnak. Hiti ka von chim tuah lai. Khrihfa upa pawl, nanmah bu lawng si lo. Hi bantuk quality ṭhami pastor ka hmuhnak paohpaoh ah ka nawl ko. Dallas zong ah ka chim ko hi bia hi. Nan Khrihfa, nan pastor hi a cawnpiak khawhmi hi thlah nan siang lo si ahcun Bawipa sunparnak caah le Bawipa ka dawt e nan timi ram le miphun ka dawt timi hi khoi me. Hi te ma nan siang lo ahcun Pathian ka dawt na timi hi lihchim na si ko lai cu ti kha ka ti tawnmi bia kha si. Mah caah hi bantuk quality ṭha theitlai ṭha tuah khawhmi cu nan thluachuah kan hrawm ve u tiah Laimi Khrihfabu vialte aiawh in kan nawl hna. Cun khoi ka van pet ṭhan lai fale cawnpiaknak ko ka van ti cang ko lai 2 3 more minute. Number 1 bia in cawnpiak. Number 2 in na cawnpiak si. Na cawnpiak tuahpinak and number 3 cu zohchun awk tlak in khan nangmah te na um lai. A donghnak bik number 4 tu kha cu dantatnak in cawnpiak a si. Na van theithiamnak ding ca sianginn zong ah an chim ko vuak ngah lo kutthlak ngah lo za kan cuai lai thong kan thlak khawh. Cucaah sianginn an tuahmi cu ground an ti le khi chim ngai lo ahcun a khan leng hna an chuahter te bantuk maw dan tan an theithiam ko lai. Mah caan na fa hi ṭha tein na chim lai, na tuahpi lai, na cawnpiak lengmang lai i a ngai hlei lo si ahcun tahchunhnak kha ka fa na phone chim na ngai lo caah ni thum chung phone na tawng ti lai lo tiah tuah u. Nanmah zong nan strong ngai hau ve ka zawn ah phone na zo ti lai lo tiin na bar lai ka ti lai cu. Cuticun chim na ngai lo man ah tiin na chim ning te ni thum hnu ah na zotir ṭhan lai. Ni thum theng ma ka ti na si lo, ni khat maw sumla pahnih maw ti bantukin hi dantatnak tu cu na va hmang peng lai lo. A donghnak bik i a zual tik hnu lawnglawng ah khin si lai. Cun fale ca nu le pa hna phone kong ah ralring pek an duh i ruahnak cheu ka van duhmi cu nan fale hi a hlei in kum 9, kum 10, kum 11, kum 12, kum 13 mah ṭhi hrawng an si ahcun kum 9, kum 10, 11, 12, 13 mah ṭhi ah hin nan fale hi phone nan itpi ter lai lo an phan ah. Phone, iPad, tablet, laptop, internet access khawhmi device zeihmanh an khan ah na chiahter lai lo. Zei ruangah? An i rua lai ti va rua hlah. Phone nan zoh lengmang lai le nan theih ko cu tu chan cu phone cu maw. Cucaah ka fa kan dawt ca kan in bawmmi si tiin a i lai deng ah nan ihnak khaan chungah khin nan rak chiahter khawh ko. Cun hi phone kong ah pehtlai in nu le pa nih an tuah ning cio ai dang dih. Nang cu na duhmi lam kha va hmang te. Idea pali ka von pek lai. Number one, kum 18 na tling hlan lo chung phone kan pek lai lo timi nu le pa an um. Khakha pakhatnak. Number two, weekend lawnglawng ah phone kan tongter lai timi nu le pa an um. An tuah phone, zarte zarpi lawnglawng ah phone an tongter. Cawn ni khat in cawn ni nga tiang phone an zohter lo. Number three, computer le iPad inn ah chia ko nain wifi an lak bak lo an inn ah. Internet um lo ka ti duhnak. Internet um lo caah a nu a pa lawng nih khan internet a nei. Cucaah a fa nih internet um lo caah internet he pehtlai in zeihmanh tuah kho lo. Cuticun internet lak bak lomi nu le pa an um. Anmah tu cu an phone um ko. Cun zarte zarpi lawng i phone tongtirmi nu le pa an um. Cun weekend lawnglawng i phone tongtirmi nu le pa an um. Cun a donghnak bik keimah ka tuahmi cu ri kan khiah piak. Nikhat ah minute 30 aw nikhat ah upa upa cu nikhat ah nazi 2 tiah ka van pek. A hniang pawl cu nikhat ah nazi 1. Nazi 1 leng in phone nan zo ti lai lo tiah. Cucaah timer kan tuah piak alam. Siang nak ṭin zanlei inn an phan hnu ah liante hna an cat lai rawl hna an ei lai. Cun 4 cheu van si sia cun 4 cheu 5 kal ah maw kha minute 50 aw suimilam pakhat na duhmi zoh ko tiah phone kan pek, timer kan tuah. A nazi tlin bak ah tididit on bak ah cun kan lak piak colh. Cu tikah kan tuah ka cun a har ko. Nain von tuahpi lengmang cun an ziak ve ko. Cuticun nan tuah si ahcun nan fale kha amah le caan tein khan cucaah nu le pa hna nan fale caan nan suai piak hau te lai. Sianginn an rak ṭin tikah idin caan van tuah, i din ka ti suimilam I mean minute 30 maw nazi pakhat maw din seh tan ei caan Bible rel caan homework tuah caan liante celh caan cun phone zoh caan chungkhar hawikom caan tiah amah le caan te khan nan suai piak lo ahcun na fanu na fapa hi zei ka tuah lai ti a thei lai lo le a vai vuan lai a um har tuk lai a donghnak ah phone lawng te ai hnemh lai le cuticun phone sal ah a tang lai. Mah ruangah kanmah nih hin cutin cun kan tuah pi hau i cutin kan tuah ahcun kan fale ningcang tein an rak ṭhang ve te lai i na duhmi nunzia kha ngei te lai. Cucaah fale cawnpiaknak ah lam pali lawng um ee. Bia in cawnpiak, hmur le ka in cawnpiak hnu ah tuahpinak in cawnpiak, cun zohchun awk tlak in kan tuah cawnpiak, a donghnak bik ah dantatnak in cawnpiak si. Chungkhar fale cawnpiak hi a fawi maw ti ahcun a fawi lo. Nain na hngalh haumi cu hihi na rian ngan bik a si. Tangka kawl lawnglawng hi a si lo, na rian ngan bik kha cucu a si tiah Bawipa sin in ka hmumi tlawmpal kan in hrawmmi kha a si. Cucaah kan dihlak in Pathian sinah zumhnak in kan hal ahcun Bawipa nih a tak tein fimnak a kan pek lai i kan i chap chinchin te lai i a donghnak ahcun zeilei paoh te ah chambau ti lomi fimnak in kan khah chin te lai. Hi fimnak kong he pehtlai in zan zongah ka von pe ṭha ṭhi lai. Nan dihlak in Pathian thluachuah in pe ko seh. Ka lawm. Si cu kan dihlak te kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai. A dong lomi Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiak hawikomnak cu tuchun Pathian thangṭhat i a nungmi Pathian bia ngaihhrawm nih a rami nan dihlak cungah atu in zungzal tiangin um camcin ko seh.